Isi gi lekolu 1965 ko nolabe lala bagan inna ajol nadu hole ni ho nente. Oksi ngok nola ido go yomna ngok higa obe manam nelai. Ga higa huru makdo ngokka. Rigi si ngokka is ulen ko hisin ngok riglok ulen duna, okke hiteng ki si ngokka mu nola larang kama, hok pai pok tutla menduna ke. Ngom maja mari mo kamla, ora ga madi idang neke. Toluk kela, ngo sin sainto, yongkin mu sin sainto, okke nyungga sin sainto, ei sin sainto. Ngok asabam mis dolu alu hen pana mislead ruyo kamu nama morik makai. Ani we morik ma. Isla sone, ichatte nang eru ji palo. Mun mendu higa atte, higa ichatte edu. Mai ngom mokyom icha molik lai, era yam is mengkel ji ma peteri. Mu awe is me mu arus ya, ngo hitlak hin balak ayam. Him le ade ngom pagelek doto. No. Asya mum ya den. No. नमस्कार, freedom news Arunachal में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी के साथ मैं हूं किरण। आज 8 अक्टूबर 2023 का दिन है। दर्शकों, आपको याद होगा, फ्रीडम न्यूज़ अरुणाचल में आज से ठीक एक हफ्ते पहले, यानी कि 1 अक्टूबर 2023 को हम इसी जगह पर मौजूद थे और एक कंट्रोवर्शियल न्यूज़, एक विवाद हमने आपको दिखाया था, जो कि वेस्ट सियांग जिले के ताबा सोरा गांव में पनपा था और ये विवाद इतना बड़ा हो गया था कि ये अब एक कोर्ट का मामला बन चुका था। जी हाँ, मुर्को कोसे, जो कोसे आप मेरे सामने, जो स्ट्रीम, जो नाला आप देख रहे हैं, यही है मुर्को कोसे। और आज हम फिर से इसी मुर्को कोसे नाले पर ही खड़े हैं और आज हम लेकर आए हैं the other side of Murko Kose, the water controversy of Tabasora. ऐसे में पिछले समाचार में, पिछले पेशकश में आपने देखा था कि किस तरह से यहाँ पे योमकुर सोरा कंप्लेनेंट, उनके तरफ से यहाँ पे इस पानी को, इस मुर्को कोसे पर अपना मालिकाना हक जताया जा रहा था, जिसके चलते पीएचई विभाग का जो जेजेएम मिशन के तहत, जल जीवन मिशन के तहत आया एक टंकी, जो कि अभी हमारे कैमरे के ठीक पीछे है टंकी, उस टंकी के खिलाफ थे। उस टंकी में वो पानी नहीं देंगे, इस नाले का पानी उनके जीते जी वो पानी नहीं देने वाले हैं, ऐसा कुछ कहना था। और 1965 से इस नाले का इस्तेमाल वे अपने व्यक्तिगत कामों के लिए कर रहे हैं और मालिक भी वही है, ऐसा दावा वे कर रहे थे। और उससे पूछा नहीं गया, योमकर सोरा से बिल्कुल अनुमति नहीं लिया गया, ऐसे करके यहाँ पे काम किया गया है, जिसके अगेंस्ट में वे बोल रहे हैं, उनका ये कहना था। और आज ऐसे में जो अदर साइड है, जो दूसरा पक्ष है, अपने वादे के मुताबिक हम दूसरा पक्ष को भी आपके सामने लेकर आए हैं। मेरे सामने इस वक्त मौजूद है योमराक सोरा। आपको याद होगा, बार बार उस न्यूज़ में भी योमराक सोरा और दुबिन सोरा का जिक्र हो रहा था, जो कि दूसरे पक्ष है। और कोर्ट में योमराक सोरा और दुबिन सोरा एक तरफ और योमकिर सोरा एक तरफ है। योमराक सोरा ये वही है जिनके फेवर में कबा का डिसीजन चला गया था, ये कहते हुए कि यहाँ पे पूर्वजों से हिगा जो है चूहे मारने का, उजू तेन्नाम जो एक प्रक्रिया होती है चूहे का शिकार करने का, वो जो है योमराक सोरा लोग कर रहे हैं और ये पानी जो है उनका है, कबा का ये कहना था। और कबा के उस डिसीजन के भी खिलाफ योमकिर सोरा अभी तक है। चलिए, ज़्यादा बातें नहीं करते हुए, क्योंकि आप लोगों को पता ही है इस केस के बारे में, योमराक सोरा से उनके पक्ष को सुनते हैं, the other side को सुनते हैं। Nok hisab lo ke yoso bala hi gondoguli yoso bala. Ngok naloko, ngok kigi higa nam isi higa. Ei, is kama higa amadona. Tupam rega adna. Isi higa isam ngok niju jenduk galok him higa egum pala gagbala jenduk dugre reyom yomrak rangmin mingga hija huru makdo ngokka. Hing kose ego murgo kose gang nama. Dubin ngunye gag nama aga. Dubin adagya kama ngo adagya kama lekina. Okke rigi si ngokke is ulen ko hisin ngok riglok ulen duna. Okke hiteng ki si ngokke ngok rigga higi ngo ek lagalo yong kirmuga hok istu nam hemma ngo na ngok ke hendu kutoga jilai dogo him tengki mok dola, 0.1 mok hok tengki mok dola tun mem agu mu ina tugo ga badamot dog ri badamot dogo ngok patam nyalum taddo yubum tatto ek dola mu tugo ga dojrem nyar megal laba bolo moyi bol dola hija hadla kaba pai pe mu nyar tumok dola mu isem tul dola yongkri ga hija ga mendra. 2001 ogo mu nyar tugen me him pai pigum nyar tugala mu bol nam okko kule 2000 67 lo mosa kubla pa namam. Yar tupak la namam mosa lo. Egum tula mendu naka. Higi isi gi Yongkir ga isi, Yongkir oke nola la le yom tu. La bolo la le nu tu ngo tu complain ma du. Bete ke besin dolu kombam la le ngo complain ma. Him sin ngo kanang kato ko selok isem laru dona. Leto, kanang ka leto. Isem tu laru ye, ngo higa dot bol, isse dot bol ngo kadu, ngo complain kama, oke doluam mu isem jili madu, ngo doluam jie. Higu nguga mendu hibrem isem jie. Ele ji, mendu, hib iskim ito go kirba sora, ngok nambal mento, em tan mogam ok duto, gimpak duto, gemo duto, lugo duto, tem utem lato go, mento ngok namnu ga lo kirba. Iji murkuam sin, alo lusa lo dolu dodbe, iskim go moto na kirba ato. Ngo ayu ngok isem lajin lagak eksom, tumpe i kusamat nam, iji abi tukup sin lap lagi duan. Layam sin lai kup mal, ela, hok iskim, hiji ga idu namigum, iskim mon ne kirba. Kirba ga mon me, ogo kirba ngom chi mempato, urong kirba. Mempato, ok gamdu ne, gimpak sin tato, mogam tato, lugo tato, ina sin jarken sin tato, ok gemo sin tato, ok dudla men mem. Abi neme, isi gi ngok ke, Yongkir ok isi gak deka, muam nola la lem pal ngo isem, muam, ladu na me ema. Mu nola lama. Higi kuto ga di noko, ina nam menyo. Kombon menyo. Egu mu nyar tugal mu ak ne tul dola. Dolua complain kama be tul do um dola higi ngok isel gak duneke. Dolua higi mending go be mending ma go be Yongkir ak mim takatoka. Guri ton tala hiton mendigla. Mendu. Mu gak me mendu. Higi mending go be mending ma go be takatoka hu go dogua. Narua takatoka. Abo niji Yongkir sora ga men masin, sora sab ga mug jila idok sin ai. Ba mug nam tudum ba in tanki go ba mol tu, ba kam lo amana go ai. Bol is laluk ma, oksin mu isam jima tore be ai. Ogo yomrak no yoila mem manam me, em nam oksin men dage, alo is jima namam sin ai. Nokke yom oksin no mem plagi, oksin mu ngokke is ang dola jima tore nam me. Oksin no yomrak no yoila mem manam me, em nang go in men dage. Egum ngo sar, hebe dolua kato, bolo tengkia, bolo kutekibe ge ko bolo. Oke, is jima sin bol ketarik du. Yongkir ga nam tubdak i bolo, is alde do. Hokken dolua supply de dol kak dola, him pipe gum, bolo bub kose pipe lo, hebe join dok be, mulikun manam. Be apak gat kula tekibe gum, ge ko be ne. Ge ko bol kem bol is supply ku mal apak kun manam. Pipe sin komti angam do, ku tomu ag dokla. Ayo mala bolo, bub kose is lo hab join kun manam. Join kun ma aga bolok in baga mu ga lalik ma, lalik moli ma anam loko apang ma. Mon ga desim but ken. Mon ne u kusem mu pa ko manyo. Bolok tengki be tekuak nam. Hok Yongkir ga nam yolok lalo dola, bada yolok, ruk yolok lalo bolo alde dola, in me egu mu nyar tugen me, ina go, rim badam nyar dogo, tugo ga nyar dogo. Acha, purna tengki bol is jima tore nam mu klok jima bi mana na? Mu klok jima bi ma. Mu ngo jima tore ba, og yomrak no yoil mem mana me. Egu mu mengge go nam. Egu mu mengge go nam. Hib isigum, bolung malasin, bolok lug la general kombulo ad ba isem lug yom. Egnam. Ebe inma general kombulo him, bolo tengki bolung malasin, him lalela, mug nam doma da ba, kaba kombulo lukto. Dolwa tul doto. Ngo dolwa tu turu ye isem. Ngo tu ngok isatol, ngo tu gangma. Isem tu dolwa turu ye, ngo tu tudu. Mu egum nyar tu pala, hija nyar tul dola. Nam mosal lep, ngok isel gagrop duna nam. Mu ge gag de koi kama, hugo do wa takatoka. Higum jit gat nuchi takatoka. Higum. Higi Yongkir ga mending go be mendi ma go be mend nam higi. Nok mend ko hi is mu ga ba nok ko de is ulen na hin nok ko de hok. Ngok ko de lok. Ok higam hi kobu uju ten nam higam mem mana no mayo be. Uju tenam higa isi higa nana. Uju tenam higa ne. Mug men ko kuda higa atto isam tolama. Ai isam is atto belama higa atto isam tolama. Mu 1965 ok use do nam la. Mende bar bolok sin ni ak GPM gohin ok BSCW gohin mug lo sign nango kadu ai. Gat be mu hebnam sign mop ko sar. Ina ni onga nun takarut ka dol wo takatoka dolu sign mon ma yomrak isam jilima adka. El mekub gala sign mop nam menam. Kebalo narua almen ku ngunam yomrak isam jilima ado. Iskima age ku. Adola mekub la sign mop kula hi ulta ba mekub pan menam. Egum nam sign la dolu ga de sign lak lak kebalo almen ku ngunam mekub pan me hegbi penam oke sign ma neksin awe kusiba sign gala ayo lukene tolune sign ma bimpa sign hik dolik tu. Ebnam higi kebia kaman. Oke, mega nyiji yongker gain men ma him kamin ma muyo objection kama ija damu isem mujit ma amdu. Hi mug men ko tanki mon mamsin objection kama, kamin mamsin objection kama, is hi yongker nok ke amla NOC go in la bolo, takam nyumum bolo, permission go sin la bolo, kamam idena itkem am namba men doi. Muam takato. Muam takala, ei ga bol takame yulem. Takato, ei sar ngong gogla, jei. Hilo hate la hingo kam phone la. Itka head gam an mega ngo ito. Itla ogo dum utama. Meeting lajka yungga ato, yongkerme ato, ngo ato. Meeting lajka. Hi tendra alon itgeku. An mega sar mu mendu ei sar. No si mu katoka. Ok, hi gese munyem. Ina gamli munyem, ina molaju. Out mola kuju. Ek dokla. Yongkir nola rangmila. Anya itka yongkir ga rugtol tengkiem dudbe ilajuka. Ok, rangmi noktol tengki gonna dudbe nuj anya kama ibi itka ei sar eto. Ei sar ga namlo ngosin tolik leksi aldo. Dol watu isem tup lagdu. Ok, kokilo hin alo lusa lo nendeyom itse aldol ngo mu do tolikla. Ngok tolik kela ngosin sign to, yongkin musin sign to, oke yungga sin sign to, ei sin sign to, ogo. Okko pia dot lap, ei ge bolsin dot lap. Egungku abi kena ma hilo allo kalau tender itkun ma hoksyo gondo gula munnen rob dunana. Ya abo kagos patro agmam hi Dubin Sora galok inne tala du bai. Nong ngok takalap mut kun ma ija mug men ma nyiji Yongkir Sora ga men ma mu is mu jima pat tare ku ai. Is la de hogom lagi emum du bosta pada gai. No, yo bitok ne mu jima engge ku yo bitok ne. Ngo ji isem dolum jibe. Ngo dolum jie isem. Dolum jima de kama dolum ngo isem jie. Mu awe nukil hisme mu garusia ngo hitlak himbalak ayam. Isem ngok ke hi murko kosia ok uleng kosi ngok ke. Igina ngok unyi mamsi mu kilipi galle tu. Hisi ngok ke. Ok awe awe inde ngok ke. Ok betengki mok be geseng gai. Kema ngo dolum isem jitone yongkir isema dolum isem jie besin isem la pernah mengke. Ngo bemsi objection makanang kaliem tu. Isem bes ko dolwe si isi ko tek mem obi du belai. Ngu si nik lok isem tela du. Nik ko seloko. Ngo kaliem du. Him si ngo object man me. Ko siok isem laru ye. Lak do teru ye kato. Mu hok nola lal mu ge nola purna nola be inanggo. Nola la bel do nanggo. Ngo isem gak pita bolo. Hok adeng nak ibolo ge. Mu nola la nang kama. Hok pai pok tutla mendu neke. Oke. Mu awe oloko nebe mengken do nebe la mengke la ila mu ke hok pai pigum nyar tupa la hok tul do la mendu mu hok nola ila nak oke mu am si isem jitma nang kama ke basin mentu yongkir ne jitba yongkir bol ke gebom ne jitba lugan jitba la ke basin pas tu ngo si am tolik du. Ye kube mem him ija santi be, ye kube kaken be menjin tatong na. Court mene kuso. Mu tu court be file tu tu ai. Court be file ne court mene kuso. Ngo egum ija court ge men sem heng ma du ai. Court obe men kudu. Court ge men men ngota kai ku ogo. Kokilo alpoma isem ibe minsie. Yongkir olo imbe gai du imbe murie. Yongkir koki koki lo ngo imbe ye. Hima takam lo. तो दर्शकों, जैसा कि अभी आपने सुना, ये है योमराक सोरा, the other side of this controversy हम आपको दिखा रहे हैं, सुना रहे हैं। और जिस तरह से मैंने कहा था कि मालिकाना हक इस मुर्को कसो को लेकर जिस तरह से जताया जा रहा है, अभी अभी आपने सुना, पूरी तरह से कट्टर तरीके से ये भी अपने बात पर अटल है। योमराक सोरा का भी कहना है कि ये भी पीछे हटने वाले नहीं है, ये पानी उनका है, इनका कहना है ये ज़मीन उनका है और ये पानी जहाँ से निकल रहा है वो ज़मीन भी योमराक सोरा का है, योमराक सोरा का कुछ इस तरह से कहना है। और वही दूसरी ओर योमकिर सोरा भी इस पर किस तरह से मालिकाना हक अपना जता रहे थे, ये कहते हुए कि 1965 से लेकर इस नाले का, इस मुर्को कसो का इस्तेमाल वे अपने व्यक्तिगत और पारिवारिक रूप से वे कर रहे हैं। तो चलिए आइए, अभी योमराक सोरा के बाद कुछ अन्य बातों के लिए जो इस केस से जुड़े हुए हैं, इस पूरे मामले से जुड़े हुए हैं, दूसरा शख्स दुबिन सोरा, उनसे सुनते हैं। Ngo hi mina mobuk party lap tara ngo him si complain ma. Mani ke nyi galok lan ma acho isam dol walat na ruso la ngo acho kali em du. Hi akana gabong. Gerong ngene. Akana geram, gemuk jong, akana gabong gai. Him si ngunu complain ma ngun him le tu. Karang kali tu. Isam si laru eso. Dubin सोरा हमारे साथ इस वक्त है और दुबिन सोरा और योमराक सोरा जो आज इस पेशकश में आपको अपने तरफ से अपनी बातें बताने वाले हैं, इन्हीं के खिलाफ में, इन्हीं दोनों के खिलाफ में योमकिर सोरा है। जल जीवन मिशन एक तरह से बहुत ही सक्सेसफुल मिशन पूरे राज्य में भी देखा गया है, लेकिन तबा सोरा गांव में ही क्यों और इसी टैंकी को लेकर, मुर्को कोसे को ही लेकर क्यों, दुबिन सोरा का क्या कुछ कहना है इस पूरे मामले पर? Hege sara na oka biwar de. Hege ngunu haba case warisin imis kama clear ba isa tu ngok ke, oke ngok uji lok ke, uji kang lok ke doba nama. Oke hi mu pipe gi ijas menge ba. Hi pipe gi kaba pipe i. Amma kaba pipe lasin hi bolo ko aka ispus ma gadem jidbam la lalen namam, astu go ga, rim balinar dogo 2001 to 2005 ara go mug ejang nam do kam nyar sto. Ok ara lo tu go i. Yongkir Sora ga patam ko dia yak bum ta dol ok bodli be. Am mug ejang nam do kam ok ara lo nyar sto. Ok lo be 2005 lo sim mu nam mo sama. Ok hisab lo ei. Ok lo be mu nam mo sama. Ok am nyar dogo am pipe nyar tulit ku dolu pipe ei. Dolu pipe nyar tu la mu extra ya mu la nang kama. Dolu sin alias ol mun bolok higur sigur lok laleng gela. Alias ngunu ga sufficient dol muam are tolkam isam problem ru dol muam am le gen me. Oke mu nam mo sana mesin 2005 ko 1965 ogo mu nyimsin la malapa. Oke hisab lo nyimsin la malapa, oke alo ko lu alo ke balo in am charcha ka to no nyim lama lama am to. Oke ijo hige Yongkir Sora ga am la sign 25 member ko be. 25 member ko sign lam do ai. 25 member higim ba atungunu a abiana anpar ku porimana ke. Ba gona hemens tu hige 25 niga digim Yongkir isam turu do nebe. Turu do yom nun sign jitka entu. Yongkir ga itse ela sign jima. Ke balo go Like Sora direct men to ngo sign mato. Age Like Sora sign sin dagdu. 25 member ara lo ai. Ok, Kento Sora men to ngok tolu sin sign ma. Tolu ge sign sin dagdu. Sab kuch fake hai. Amma ogo ke baga de cement, ya mega dalo hen le munam sin daka to ka. Abai ana alok duluk ne, ngun Yongkir Sora isam tu do lanyo. Ngun Yongkir ge isam sign ma. Al clear ba to. Kaba em alli ba taba gella, kaba ga de hak to. Him ma mun ga tar karu. Higi ek anab ga munuk uje kanga lok ka, ok, higa mal ke, is mal ke ru. Ang dola ngun nang kaba ga de decision am jita. Ami dama ba hi tu tender tu. Mu tender am sim mempa ma tu. Tender notice nen la in me ngom gesen la, gamli la, rangmi la, idla takato. No tender in lik pele. Ma ngo sin lik tema ke. Ngo problem sin awe aka kadu ngo lik tema. Ana ngun lik kade. Ngo bare tender mi sin lik kala yai. Lik ka. Tunun ga hen namla bin itka. Ok, hem mana ma ngo idum lap ke ma. Ke la munu tender NIT lan me. NIT la dogo. Ango se kat kam to. Munu ijan ya adama. Am to, amma malip sek la yad lo hek ba bok sal lik mai do oglop sek dona ke. Amma munu go PKK am la Horsen Ori am la DMR am munu parmam la to. Am anyam la la plamun NIT lan me lo nyom lo nyara ko kilo bengo ad la ka kanam me PKK la Madu Enterprise la lep na mani. Em ye lap dingun hem mato. Ye be him lap ne engun hem mato. Ang dola kan me ka khna me kagos potro ilian me asi ongkir me kunyi. Em ei munu 9 alo go head gam ne goglo la. Muin tender file na. Oh, muin tender file la. Em file mat be iruki yam sin ibu hito. Ek dola head gam ne ayum be pon gel goglo gel la. Gasen ato oke ek munu yongkir musin ato gasen mun ke purchase ato. Ti manya ala. Adla ngom akla munu ei ngunu ke GPC sin ato. Ei ngong go gala munu ago men bai Ismail kem em yong go ga soka ang dong ngo ala. In me ngo ngom bolden ei no ke menga me yam no ne ku kala i. Oke ngo neng ka ku ngo is ngo ke. Ali mila yom sin isam tu yop jima de kama be doluam ye la ye ne la sin jie. Nguni jala in askoj menge baba gad bam sin kadu alia isam tu du bama be. Yobat ni gem isam ai bo bulok la ngun kad na. Am bolo agreement togo Rangmi Sora hige oko kode ok malka i he dor kok malka. Yongkir gam bolo lega ijaga supply tanki gadam yongkir bol dud bela agreement ito. Oke is sin Rangmi ga. Ela tolok head work mokte. Bolo yongkir musin sign tu, nyungga sin sign tu, em agreement en na hi kagos ai. San no him ekto kai pom du kune na ni dua. Amma yongkir muk sign na sin dak du. Hi sign office bolo gina. Om office ara bolo, ok dang odu kuma to. Engom nene ku ka. Mug yo om pla sign nam ko. Higi matlab yongkir Rangmi Sora head work ok hok tanki jak hi tanki oko. Ok tolok source loko malika. Ok yongkir Sora bolok supply tanki em du ga ba. Aut ad dogo hi agreement hi habe tu Rangmi la yongkir la mot ku bai. Gamli ne la gasen ne la bill pak yom 1 lakh go jit ba. Ali et agreement ik dok la sign gel la ngo yom sa ali sa tendrem ik ima yom sa ali aru do. Alone de niyom ba ani go lik dol akhne tu ek ma. Niyom ba lik dok la asi yongkir gam lik mat ba. Lik dok la munye idak ek ba. Ela agma pass la bol mun ik dol aksin tarik do. El ngo am sin tolik do. Al do. Am yom alu ba den kakem be yom development ta ache. Am yongkir me hebi ka kudda. Aro go. Me adak duku. Me tendaram matlab ten mar sok kuna. Me adak duku. Me tendaram me lik klapel iduku. Abi gnam ome ada sin ome ome sin lom kaku. Are ngun kup to kun nyik ala. Mun sin longgala mun ba mun tu ready kuma toto. Kagosam sin yagam sin lasi kuma. Aro go hau ba heng kena ma yongkir ab lik tak bal heng kena ma. Duk go dola. Kagosam sin bolok aka mopu ma sin mota mota ida ida gela lik murka. Amma ogo ngo tenda rok du na ngo ena. Ani gam reject toko. Reject kun ma 30 March ogo pir aka re-tender do bela. Amma ngo NOC am sin munam oksim mento. Kagosam album otla ka. Ya adla ngom NOC la tide ngo jie. Am to. Aga kagosam album onna kiye. Ang nama 30 March ogo yongkir me NOC pak ma. Ngo tu mal ke nam jikai mai. Abi na yongkir me ak ma. Mulik ma am hi am ada tender ik dol page nam mai. Ok, higi department am HR nesin. Maja be mensei kama. Department munu ga right lo ke ito ngom sin nem to muka to kem. Ai department ngok sai diom, omega de sai diom. Ngom yom nem ken lem. Higi department yo go hi menga sakama, HR nesin mens kama, PHC department mens kama. Higi mu la ngo nyome miduna. Alok kebam sin mu ei suru gan na, mu ke ba gok dol ngun sin kebam ek nam maden. Len yom ba gong ma arik ma arik ma in ma. Alo attira dud la keba alok sin ali be tersa gela mu ogoi mento. Ke nun abe pas yam yam ej tokke. Mu ei decision bana bet ke mum la duto. Em keba ga do office abo hi ka ko se keba pas sin sam nom ijan ngo ji ai. Keba am solve tok ba la ngun sin ak kun me. Ye ke nam ma pir tak dan ma asyong ker him tuyak tusak la ome adge he dor mon ma motu ku am. Pir he FIR am sing oba du. Naru am mu ke sid na ngun mu am owen morik nang kama morik dom dai. Ngun yo wen men nang kama. Idalai ngo hi pir pere ma mo bolo donam lalel ham du. Ago men samji prepare ma. Sir, nok minimum tan ma hi kagoj patro ke le ya ka tender ila imin ila, ok agreement ina ka ken lot hogo ngo abyong kene taka do go. Hi kamam nom pa bolo nokkam la yo men de de no ham be gondogol go ka de dem do mu ham men dage. Ma kamam da mu yo go sin mu mai. Hi is ngokkam la ngo menyum ge la permission go kola, NOC go kola inyum bolo sin kamam ye idlain idde so am dage la ka. Nom taka ge la him kam him tengkem sin nom mom la i. No is atto no motla ka tengkem am la scheme am nom jila contract kamam anya sar go hajra go in lalin de am sin itla kam la. Nom jibbe bolo hamba complain go hilo nen de de. Ma ngo kamam ap kai to kem it yong ke nok ke dola. Ngok lok NOC layom. Kam it kem ngo men tma. Ha, it at mu ga abar ji yom singo la di ma objection kam. Is mu ga am la yo ne region lok permission kot be. Main region khap lagi tu. I ijang mu is tu na mission. Asku tok jila it dogo pipe lalen nam manya. Mu personal mein lalen hopla. Leke lok mu pipe tul do yom sim. Solo 65 mu am do 2007 8 ka hoga. 6 7 8 ka hoga. Oksin mu lalen gela ayam sin leke ne alias isla kan wo bhi soch sakta hai. Ijang ko mu hogo mu pipe ama yom. Mu kaise malik hoga? Okay mu am yo ba yongkin malik yongkin na jitka angken le. Okay ngok ka chora ok hen ga da asabam sin ok ubang ga ok sar nam sin thank you ngun nam sin haba mem pamon mam. Haga dem sin ngok ijang men toko ngun asi yongkin na yo bai mori nang kama. Kortam si muluk sordu ai lung lung pagla ngun asop du kiyom ngun nam tana ong tat kuneng ke. Ngun ai golti kumage ngun nam golti be meng kiyom yo bid be. Ok, higi muam tu, muam is malik be, em de yom, 65 ok mutu be yom, uska proof dekhao. Ngom proof ka tom palage. Aki ye. Ok, yongkin mu, nuk nuk ki yo ye, ngun muam ning mai ye. Jaruri ma, ngun action jaruri ma yi. Ok, abhi jo bhi hoga, court decision lega. Ai, judiciary yo me di administrative yo be, court tu decision ngun ga pass yom. Mu jit ma aku lahin, government aka administrative action am lasi la pe. Aktu ngun wak ma. Ngok asabam mis dolu alu hen pana mislead ruyo kamu nama morik ma kai. Ani wai morik ma. Okay, yene morik nan sing kama o morik ken lai mai. Munyo nyitai. Court lo imu hak ani yang court inna tu nyiteng ka. Tanam si mudu sin nai. Tuyak tuyak tusak moyom tu department sin muyam tu ke jiru e. Ige ngun yo him morik ma ke. Oke, is ngok ke enam him dango ejamen banyo. Am bar bar repeat la men na. Mu ngom 65 ok tu nam sabut dekhao. Tem ngo muyam. A yong kir geru MG ngo. 65 ok tu nam ngom sabut ka tom palage. Sir, amyum ija nok judgment lok nok mengkalap mud nama. Exactly hi gondogoli ai. Yo se matlab mu ga aken na party ga dungnyap dungnyap mehnat inyap gela kam lalen namam irek du am nang gok be ma yo gok be ma paisa pati karbar gok be nok hisab lok yo se be gondogol im duna ka hum jab continue mo duna yo ba him solve ken tok. Ngo hin da sir him gondogol am apsal ma dung hing dung ma ya bin mana survey ila ila action ngo sora ga urong ga du dogo. Ngo jei bo mi ok, ei bo mi ok ba nyob jomi ngun hadla len nyong survey to. Survey lo sin ngo ngu habala imbala ito. Am ok as action nge knam hi ngok GPC polo lai. Polo gela hi GPC somoy ok lalen nam mana. GPC polo gen mana. Okay, scheme em damon na ba jomin nyob jomin ok ba kut bomi action. Munu munu aum lok kana igi scheme. Kamam larek lapi la yom nam panam. Kamam ya lo yo tender am yo larek ken ba. Office in ilayam muam favor ya yapso. Mentiom na. Oksin jabardasti ba sar mun me ngun ku datu department tam tu ayam department tam munu right tam alli ba solve la iruye. Munu right tam men ruye. O men name ngom sar no men ku biong ke nokom neo nene ku pal ngom nem la. Ngo nyo ilayam office ngom abi pna mal munyi de nai. Lekin ngo tu tar ke du sar ke men nama. Ngom muroyom. Ngom ija ija lai ngok omega dam lasin munu yo ko compromise kamai du tu ayam abe. Ni ngong ada sin. Kamu sin kama bai sar munu yo men di is du neng ke. Ok, department tam da mengai yo ka hi nu wai case am nu wai create pala nu wai ngunda morik dola. Ulta khuda de ngunda morik na ko men du ai. Hakim den semajen kayan toka ok. Sim sar no sin alibe luk jiba kai. Ngun misthinking nek sing khatang nana. Ngo ilo jawab jit ben ama, lekin ngo clarification nguk side am GL ad nai. I hakna controversy wajah lo ka hi developmental kam go pasila ku rukila do du ko i kam aage bori kuma. Tengke in mope ge ku be akenna party be me turda ko go me isam jimai am du ko i. Aga department tu isla lagla pambi ku, nun tu isla lagla pambi ku akenna kam am in gat da ku na. Im am yo bitok na be isam me jimai am kom ge ku. Amma sar, aga am ne, aga yo ngun ga si mains kama, mus kama, department ne request, contractor ga de ingam yom bilam de jijru to kai. Ige contractor versus ekma. I malik emum ba alo an gola ngun asli original malik la memina ngonya i. Im is lalik lalik mang court hi faisla hoga. Okay, court ngun paksh mein hone se ngun tu de hi rahe. Mu jinam jima, mu paksh lo, agam jinam jima mu ge. Higa atto istam malik tolama am nanggo menge. Ma, sar hi mu sin hab men tu, yop tolama le. Higa at is malik inam. Mu pata ila ngok hem nolam la yom, ngo em ladu nam em yom, mu rai jap kai. Itu hing ko se him ngok asge pata bolo id bai. Oke, mu hab sin ngo video kan mana, hab sin men tu. Rega ma hek lo ko, hek ku yom, rega hen baga, koderu ngok ke ai kusam. Ai. Ebe, matlab, u nahi bol sakta hai, am nengka. Mai na ngo sim mendu ko, no ngok isam tu du na em la, ngok isam tu du na em pla, ngok ke em nahi hoga na. Ai, nok ijang, nok hi video ko men nam se ma, no, rega hek ga ko em, matlab, rega mal ke, rukkam si ngok ke, ela ma yom, aki yom, no ngok isam tu na, no yom ngok isam ngok ke, eken lake. Ai, tu yoga nom sing ngo ema, tu ka, abhi bhi bolta hai pyo. Oke, him tengke mongam yom sin bol sin jibet oka. Ngo ji oka amai. Kiu ngun aka, ijago ba, me aka cement yo yo, bariak cement du. Ngunu kode mein bahut development aaya, kisi se compensation la kama. Madna me yong ngam la la, en go main kamat kai. O development aaya hai. Ta de, aka Delhi at sin, aka hak tengki yo yo motu. Badaga da mo kot kot ya mola leke lo imen do nengka. Leke ngun compensate la manam. Naru bada mo yom sin tar keru naru inge ma be. Mo elam ma be. Ko dia se aga aga sang modu nengka. Mo elam ma be. Hok is pipe ko puyom sin tar keru a is dola sin ngo malik ngo em bola i. Dut ke myo mai. Ngo compensate la mai. La ngo ila hin ima la mai e. Abik dola ngun akpak sin dian mat ne ke development yo la de ye asa la le la de. La ne ilap ma ba. Ai. Oke tender be imi yom yo jiti ye du kamem ilap ma ba. Mu hi yo na angle lo ko yo ko hisab le la ngun nam sin court bol radu kusom. Ai. Yo bam tu ngun la irik kumayom asop kal du kuyom ngun nam tu okta du. Lan yang go samon ika ge kala ngun nam okta du ai. Amma tu irik du bi du. Compel do idak nana. Ya asap ne hin sar ijago ba dolo la sin ngun bumi kama. Romi kama ngo ya ni mene kama. Ida asyong kene menna. Nok la ngok tu koi dusman bi nahi hai. Lekin no ngo malkel ga rek tadu nama, em nang gonyo. Sirif hong point hong nimna. तो दर्शकों, ये थे दुबिन सोरा। इससे पहले आपने सुना था योमराक सोरा, और ये दोनों ही थे इस पूरे मामले का जो दूसरा पक्ष, दूसरा पहलू। और फ्रीडम न्यूज़ अरुणाचल पूरी तरह से अपने एथिक्स के मुताबिक काम करते हुए, अपने कर्तव्य को, अपने ड्यूटी को निभाते हुए हमने आपको दूसरा पक्ष भी सुना दिया, जनता के सामने हमने रख दिया। और अब जनता इस पूरे मामले को किस तरह से देखती है, पूरा गालो समाज इस मामले को किस तरह से देखती है, ये जनता के ऊपर होगा, आप लोगों के ऊपर होगा। बहरहाल, फिर से आप सभी को याद दिला दूं कि ये मामला अब आलो कोर्ट में मौजूद है और अब देखना ये होगा कि कोर्ट इस पर फैसला क्या करता है। हम बस यही उम्मीद कर सकते हैं कि ये सारा मामला जो है, ये सारा विवाद जो है, शांतिपूर्वक ये मामला जो है सुलझ जाए, सॉल्व हो जाए और यहाँ पे किसी भी तरह का, मतलब, और ज़्यादा विवाद जो है आगे नहीं बढ़े। और जिस तरह से दूसरे पक्ष का भी कहना है कि अगर ये काम खत्म हो गया, डिपार्टमेंट से भी किस किस तरह का गुजारिश, रिक्वेस्ट किया गया, ये भी आपने सुना। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ बने रहने के लिए। इस मामले में, इस मुर्को कोसे कंट्रोवर्सी के मामले में अगर कोर्ट के तरफ से फैसला निकल कर आता है और ये फैसला किसके पक्ष में होगा, उसके बाद क्या कुछ होता है, इस पर भी हमारी नज़र लगातार बनी रहेगी। फ्रीडम न्यूज़ अरुणाचल में इस तरह की ताज़ा तरीन खबरों के साथ अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार।